Ji, aijja eggúa añárar uggúa murubbi loi aññí de asé házir óiyi, Insaniyot TV cenelor modde añárar murubbibúa házir óiye de hétolla. Aññí de asé añárar murubbibúare becá beci cúkuriya gorír. Ar añárar murubbibúa óilde uggúa moulovi sáb manúic. Ar moulovi sáb manúic óiye añárar koumoré ar lidar ókkol ziín niki ektivit báiyain asé, taráre kessú hotá hoóbo, hás gorí de asé onorá diyan di fúniba. Añárar húzuror, añárar moulovi sábor de asé hotá sóiyi hoór ki nohoór. Hás gorí añáttu becá beci kúci lage. Endilla moulovi sáb ókkol zodi endilla nobuzé de ítarare zodi buzé de tákile beci beci kúci lage. Tarfore de asé, fúniyaré de asé ítara asé endilla bála bála ham ókkol goríbo, endilla acá gorír. Hás gorí onorare ekkán rikuwes gorí de, añárar húzur gúaye de asé kessú lidar ókkolore kessú hotá hoitó saá de, onorá plis céar goríba, hás gorí onorattún oboicói bála lagibo aññí zani. Oke, cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí uggúa Rohingya bái, añár dec óilde Kutufalong. Toi aññí kessú hotá añár Rohingya báindolla buli aré foóñsaibolla buli acá goijjí. Zodi se Allah toufik de, aññí kessú foóñsaiyum buli acá gorír. Onorá han kus gorí aré fúnibolla buli aré cesta goríban. Hotá óilde, ó báiyain, añárar Rohingya báiyain, añárar kúsusan lidar ókkol, añárar kúsusan zimmadar ókkol báiyain, ó báiyain, hás gorí añára, aññí hás gorí onoráre aros gorí de hon hotá hoilé, añárar Rohingya báiyain aijja Bormar decóttu, añárar Arkan decóttun jolawotoni óiyaré, héngorí Bangladecór mazé asróy loiyé de báiyaindóre kúsusan hoóidde, añára e decót kiyólla aiccí de, keéngorí aiccí de, beggúnottú zana asé. Añára e decót aiyaré, aijja gobormentor háiddo ókkol hái hái, mufto hái hái, nizor ebadottán sóiyi gorí nogorír, nizor koumor loi, nizor báiyaindór loi, nizor bóinaindór loi ettefak sáte notáki, aijja ezzonore ezzone dorguzor gorí duniyaittú zane fúrai felir, duniyaittú asé marum gorí felir, hát dui felir, bou fuaindóre etim gorí felir. Aijja añára ekkán gorí ro báiyain, hás gorí añárar lidar ókkolore hoóidde, zibá bibinno decór mazé añáralla buli mator, añáralla buli ham gorór, onoráre hoó zadde, onorá yó beggún ettefak sáte añárar Rohingya báiyaindór bisargán óibolla buli, hás gorí añárar Arkan decór hókdar bonibólla buli aré, ó báiyain, beggúne kucíc goríba buli, beggúne cesta goríba buli, aññí hás gorí dilor sáte acá gorír, aññí Rohingya báiyaindór torfóttun aññí hotá onoráre aros gorír. Aró hoóidde, ó báiyain, añára musolman báiyain, añára kolma foijjí de musolman, añára Allaré mainní de musolman, añára nobiré mainní de musolman, añára ek nobir ummot, ek Allar bonda. Añára keén aijja duniyar fíçor mazé aijja ezzone ezzone dei nofarir, nizor maa boinoré beizzoti gorír, nizor báiyoré báiye holla haçi di felir, ar bibinno dóronor kes diyaré keéngorír, jelhánar mazé foóñsai dir. Ó báiyain, iín cúndor no lager. Añára keéne ettefak sáte aiyaré, keéne ek hotár uore aiyaré, keéne nizor decánor mazé girós boniyum, e hotánor cesta báfona goró báiyain. Añár torfóttu dilor sáte dua, hás gorí aros gorí de hotán. Ó báiyain, gom ói zogói, onorá gom ói zogói, onorá añára beggún ettefakor uore aiyí, ettefakor uore ailé Allaye kúci óibo, nobiye kúci óibo. Allah tabarak wa taala formaiye de, Kuran Majidor ayat, Bismillahir Rahmanir Rahim. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Allah tabarak wa taala Kuran Majidor mazé saf saf hoó diye báiyain, ó mor murubbi báiyain, mor muhaddisine keram ókkol, añárar ustad ókkol añárar cíkai diyé no ni, e ustad ókkol aijjó duniyait asé, duniyaittú dorguzor ói giyé de asé. Ó báiyain, e hotá iín Kuran Córif ayat ókkol fora giyé niki? Aijja añára keén aijja zani dito thanatani gorír, no zani dito thanatani gorír. E duniya yiánor kélkut buli buijjó niki añára? Kobor férot no zaiyum buli buijjó niki, ó báiyain? Allar dorbaror mazé házir no óiyum buli buijjó niki? Allah tabarak wa taala formai giyé de ayator uore amol gorí añára beggúne ettefakor moidanor mazé aiyaré añárar hókkan añára faibolla buli beggúne cesta báfona gorim buli acá gorír. Ar kúsusan añárar maa boinaindór izzotoré sámoli rakí, keéngorí añára de asé ettefakor moidanor mazé aiyaré, añára nizor decór mazé zaiyaré, girós boniyaré, bohotbas gorí fariyum. Ar kúsusan, ó báiyain, añára Bangladecór fíçor uore tákiyaré, añáráre Bangladecór razai óiti, pablik óiti, Zedún Bangladecór mazé manúic asé, ítara beggúne añáráre hottór hottór rahám goijjé, hottór hottór izzot diyé, beggúne zano, aijja añáráre hé astór no dito, añára keén goittám ó báiyain? Ó báiyain, aijja Bangladecór cúkuriya gorír né añára? Bangladecór bafinor cúkuriya gorír né añára? Allah tabarak wa taala Bangladecór zedún niki musolman asé, zedún niki pablik asé, hás gorí presidentor óiti, añárar ma Hasinar óiti, beggúnore Allah taala toufik dan gorouk. Allah taala aró yaki rahám goijjé, añáráre aró boro rahám goríbolla toufik enayot gorouk. Ibá tará zodi Allah usila no banaito, añára hoçé zaitam boi? Meçir tole, théngor tole meçi hoçé faitam ó báiyain? Ín sinta bábona gorón de ó báiyain. Ó báiyain, ekka Allar waste meherbani gorí, ettefakor moidanot aiyóre, ezzone ezzone bogaboti no gorí, ducmona ducmoni no gorí, kotla kotli no gorí, maramari no di, beggúne ettefakor moidanot ai, beggúne nizor decór hókdar bonibolla beggúnore Allah toufik bokcíc gorouk. Ó báiyain, aró ki hoitó samor hoilé, meherbani gorí Allar waste beggúne nizor baf maiyore izzotor bútore rakíbolla cesta goríyum, nizor fuain sáindore izzotor bútore rakíbolla cesta goríyum. Ó báiyain, e hotár karon nolar niki, aijja añárar masum dadu ókkolore, mane, añárar dec honnán hoilé hoi no faredde. Ó báiyain, dille fari zargói, ó báiyain. Allar waste, e fuaindore nizor dec dóra dibolla, nizor woton dóra dibolla, onorattú gairot nolar niki? Masum bacca ókkole aijja dec fórai feler, aijja dec hoçé no siner, hoikka hoilé dehá di no farer. Kiyólla? Ín añárar maa baf ókkole, añárar murubbi ókkole, añárar lidar ókkole kucíc no gorór zoriya, ettefakor moidanot no aiyór zoriya, e hotá ín añárattún bicí bicí dur ói zargói, bicí bicí dur ói zargói. Ó báiyain, beggúnore Allah demak diyé, akole solim diyé, beggúne ki goró? Ettefakor moidanot ai, kucíc gorí, ze zeddúr faro eddúr, dini modot loi, yáto mali modot loi, ze hono jani modot loi, beggúne ettefakor moidanot ai, beggúne ekka gorí kucíc gorí undé hondilla hoilé, nizor hókkan ankori thaimor uore, zoldittú zoldi, toratorittú toratori, nizor decór hókdar boniyóre, nizor decót zaiyóre, fuaindore lekáfora gorí fariyum, fuaindore dini elóm cíki fariyum, fuaindore iskul modrasat forai fariyum, fuaindore elómdar banai fariyum, fuaindore dec sinai di fariyum. Yián mui aros gorómor onora beggúnore, hás gorí Ruáingga zatire, ze decót aso, hé decór mazé beggúnore aros gorómor de mui. Mui uggúa cúno komzur ó báiyain, mottú hotá yó no aiyér, tahá murubbi ókkole faisala di diyé yíanolla buli mui kessú hotá hoói zamor. Ín mui honó kiyólla bul cúk óile maf gorí diba. Allar waste mui onorattú hát zor gorí maf samor. Zodi se mor hotá ínore fosón lage de óile onora beggúne dua goríba. Ar de asé mor dilli aros óilde ettefakor moidanot aile aiyóre beggúne asé nizor decór hókdar boniyum buli acá gorír. وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.